rica, kangkong, dan kawan-kawan. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Kali ini seputar kegiatan di dapur lagi. Kita ada bikin te gula tadi. Ini kita mo proses pa itu pe kopi. Tu te gula so stenga jadi, mar karna tu kopi so mandidi le depe aer, jadi kita laju-laju jo dulu proses tu kopi, jang dia so mo terlanjur dingin depe aer. Abis kita taru gula tu te gula, kita langsung proses ini kopi, kita taru satu leper jo dengan gula satu leper, kong langsung taru depe aer bagini. Kita beking di gelas yang seperti biasa, gelas termos ini. Andalan skali memang ini gelas termos, karna dia boleh mo tahang sampe sore, bahkan lengkali sampe malam pa itu aja minum ni kopi. Kong kita kase trus ini te gula, kita tamba aer supaya so boleh mo minum. Langsung jo kita se pinda ini kopi deng te gula di meja makang. Nah, pa dorang so tapinda di meja makang, tinggal torang mo minum. Kong kita langsung da skip tu kegiatan minum te gula. Ini kita so buka kulkas, kita so ambe sayor kangkong, deng nyanda ketinggalan kita ambe ini tahu. Kita ada mo fokus di kegiatan masak-memasak jo dulu ni hari, iyo to. Ini sayor kangkong yang kita da simpang, kita taru di dalam plastik supaya dia nda cepat busu. Ini kita se taru jo dulu di loyang ini. Abis itu nanti kita mo se bersih pa dia, mo potong-potong dang supaya so boleh mo proses. Kong ka blakang jo dulu tu sayor kangkong, ini kita so sementara ja bagoreng perkedel milu, laju skali kang. Jadi kendoon kita da rabu-rabu akang, da racik ini perkedel milu, kong ini kita so sementara ja bagoreng no. Kita so skip tentunya depe proses. Ini kita putar-putar alias bolak-balik, yang dia so mo angus lebe dulu. Abis itu langsung jo kita mo angka ini karna dia so masak tentunya. Kita taru di, apa ini depe nama e, for ja se batiris-batiris dang. Kong kita blum klar, ini masih mo lanjut goreng tahu. Napa dia tu tahu? Karna menu hari ini ada perkedel milu deng tahu goreng. Ini so depe waktu kita putar-putar, kong ini kita mo saling jo dulu tu perkedel milu karna depe tiris-tiris kita mo pake for ini tahu-tahu. Nyanda pake lama le, ini tahu-tahu so depe waktu mo angka, kong abis itu kita se taru jo dulu supaya depe minya ta batiris dang kaluar dari depe tahu-tahu, iyo to. Nah, napa tre kita so sementara ja batumis-tumis bawang putih, kita so mo se isi ni sayor kangkong karna tadi kita so klar se bersih, kita tumis-tumis, goyang-goyang, putar-putar ke sana pa dia. Abis itu langsung jo kita taru garam, kaldu bubuk, kong tetap kita putar-putar supaya dia tacampur. Abis itu nanti kita mo tamba aer. Nah, pokoknya musti se campur depe garam deng depe kaldu bubuk to. Abis tamba aer bagini, kase campur ulang sampe dia tacampur bae-bae. Akhirnya ini sayor cakangko so klar, langsung jo kita mo se saling di ini baskom kecil warna merah, kase taru samua pa dia. Dan berakhirlah juga kita pe proses momasa-momasa di dapur kali ini. Kita mo se taru jo dulu ini sayor kangko di sana, kong mo ambe ini for tampa tahu. Napa dia kita so sementara saleng, kong mari jo se baku dekat ini tahu, perkedel milu, deng kangkong ca, mantap skali. Mar serta kita pikir-pikir kendoon rupa ada yang kurang eh. Apa itu eh? Mari jo dulu kita spill ini makanan-makanan yang so jadi. Napa ada tahu goreng, ada kangkong ca, dengan perkedel milu. Memang pas mantap ini depe menu, iyo to, bagimana itu? Kong kita so dapa inga, ini dia yang kurang, rica alias sambal. Akhirnya so mantap skali ini menu kong. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!